sampai ke anak cucu nanti. Dan juga selamat datang buat Maongga dari mana, Bengkulu Selatan ya, beserta keluarga. Semoga pada malam hari ini kita bisa bergembira dan terhibur demi lancarnya pesta perkawinan anak keponakan kita, sahabat kita, saudara kita, adik kita ya, yang berlangsung pada hari ini hingga besok siang. Ririn Josuria. Semoga menjadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Ya Burang, sampai ke anak cucu nanti. Amin. Oke, kali ini lagu untuk anak Daro mana pula dulu lah. Iya, dulu. Jatah anak Daro. Iya, Jusari mah Bang Dot. Iya, betul. Jatah dulu Beko yang lain kok aman tuh. Iya. Akan langsung diiringi oleh Kiborawa yang mana mau mandi ya. Oke deh, kita mulai. Kalau bisa penonton semua kita nyanyi sama-sama ya. Nyanyi bareng. Malam-malam baik koyo mama, malam-malam baik yo sayang. Malam-malam baik koyo mama, malam-malam baik yo sayang. Anak Daro yo mama, jom pulang. Anak Daro yo mama, jom pulang. Basumbangan yo banyak yo mama, ado di suo kidanyo. Basumbangan yo banyak yo mama, ado di suo kidanyo. Sambanyo lama, si gulai kambing. Sambanyo lama, si gulai kambing. Selamat menempuh hidup baru buat Adinda Ririn beserta Adinda Surya. Semoga berbahagia selalu sampai kakak cucu nanti ya. Iya, nyobain susu dulu lagi makanan. Tahu jadi munculnya wah mah tahu ya. Barabui-rabui cincinnya mama, dibawa-bawa tirayo sayang. Barabui-rabui cincinnya mama, dibawa-bawa tirayo sayang. Sambanyo lama, si gulai kambing. Sambanyo lama, si gulai kambing. Basumandanyo banyak yo mama, ado di suo kidanyo. Basumandanyo banyak yo mama, ado di suo kidanyo. Bujang jogadi yo mama, banyak maintai. Bujang jogadi yo mama, banyak maintai. Selamat datang buat Unda Uni Kasadonyo. Selamat berjumpa pada malam hari ini. Semoga suatu kebahagiaan bagi kita keluarga, khususnya keluarga besar dari Maiki, Uni Anis, Bang Neoton, dan Uni Helmi. Ale enak amudo, anak muda di zaman ini, bagai ulanyo, balain caronyo kini. Bagai ulanyo, balain caronyo kini. Ale nyorami Yorami urang nang tiba, badan sangat coba nyanyi.
kaju malam pula ya subhanallah maksu orang. Bahagia mana nampak. Kulay lo masukan ko na Iya. so itu. Yang penting aku kurse. Jangan cakap-cakap nah. Kasih nak aduh, cakap banyak ulia. Udah jual. Iyo kaganyo marah pulai. Iyo rancanyo anak daro. Dua besar yang berdua
Oke, itu teman-teman Minang ya untuk undang yang hadir pada malam hari ini. Semoga terhibur bersama